chì mi conti, Marie? Chì mi parli di fratelli? Figliu, figliu! Ah, nò, basta, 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 basta. Figliu! À parte di parlà di Casinelli, è sta zucca di Guardianu, allora ti passu u ballò. Oimè, ch'aspetti chì tù mi veni à manghjà, eh? Allez, allez, allez! Oh, ma ci hè fattu. Hè questu, nò? Una femina da riserva. Dopu chì femu? Andemu à fà una partita di carti culate. Oh, Charitò! Lenta, tutti i femine venenu à manghjà, eh? È tù ùn hai fiatu. Oh, Martì, ti chjamu tù, è quandu andemu à manghjà? Ma chì faci? Oh, Charitò! Oh, putta ciò chì tù sì, eh? Sempri cù stu telefuninu appiccicatu à l'arechja, ùn ni possu più, eh? Allora, avà, veni, veni à tavola, eh? Oghje in cungressu ùn aghju una testa. Oh, ma nò, ùn ti ne fà ch'aghju u forfait. U me operatore hè francese, si chjama laissez-faire. Ma cumu? Ah, Michela, laissez-faire, laissez-faire. Senti, va, sì capace à fà a spula puru cù i me soldi. Nò, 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 hè me mamma chì s'appiccica pà sapè i me capi. Scrianzata. À un mumentu t'aghju da appiccicà un bellu pattone in bocca, mì. Lenta, stu telefuninu, veni à manghjà subitu, eh? Bon, hai intesa? Allora sì, ma à dopu, eh? Oh, ma ti fà pena. Cumu u trovi tù à Cristofanu? Ah, hè togu. Dai, oh, chì pizzone, oh, chì pacchittone ch'ellu hè. Ma chì tù l'insalata, sì. Sì, bon, ti lacu, eh. A me mamma mi stà fucinendu à u sguardu. Era ora! Senti. Dicimu trattori, bon appitittu, eh? Avà basta. Bon appitittu, eh. Ah, oh, Antò! Oh, cumpagnu, ma chì hè? Dì! Ah, basta! Ùn hè nudda! Fammi discende, eh? Oh, oh! Antò, ma chì hè, nò? Eiu, Antò, chì ci hè? Nudda, stò manghjendu. Un bonu ripastu. Chì ci hè? Bon, dopu meziornu. Ah, ma sì chì dopu u travagliu si manghja, eh? Andaremu di Pasquale à u caffè. Ai! Ah, Antò, tè, avà chì ci pensu, ti vulia dumandà. Ci hè andata à pesca? È via. Po, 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 sì, sì. Po, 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 po. È Antò, Antò, denti. Chì succede? Cosa ti frisgia? Oh, la miseria. Oh là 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 là. È Antò, a to vittura? Sì andata à vede u meccanicu, chì? Dumanda s'è andata à cacà stamane, eh? Si pudeva manghjà in pace quì à casa, iè o nò? Eh? Antò! Iè, bon, ti lacu, ti chjamu dopu, eh? Cumu? I mughji di mè? Nò! Nò! Sò i me vicini, sò ciò chì trema in dui. Allez, ti basgiu, eh? Ancu a risa! Merda! Oh, Madonna, eh? Cumu ti facia, nò? Senza stu telefuninu, eh? Cumu si facia, cumu si facia? Oh, oghje ùn si pò più discorre in famiglia, eh? Sona sempri stu strumentu di u diavulu. Aiò, mà, oghje senza telefuninu, sè scantata da a sucetà. Sè scantata da a sucetà. Oghje a cumunicazione in famiglia chì hè scantata, eh? Daveru, sì? Colpu di stu telefunacciu, eh? Ùn si pò più discorre in famiglia, ùn si pudia cuntà a so ghjurnata, eh? Ah, seti capaci di discorre cù i frusteri di u mondu sanu. Ma seti capaci in casa nostra! Hà ragiò, hà ragiò. Oimè! Oh, oh. Sì, oh, chì briachina risera! Facemu culonu cantendu! È torna Ignazio! U spini stu cosu o ti mettu sottu à i pedi? O Martì, à dopu, à dopu. Ah! Cumu? Cristofanu cù Paulina! Ah! Ma guarda quì! Paulina! Argentacciu! Argentacciu un colpu! Sempre da mane à sera cù stu telefuninu appiccicatu à l'arechja. Pigliati mai una stonda pà parlà trà noi, allora aspitteci. Mio mà. Oh, ma aspetta, quale hè? Oh, mi sò. Aghju ricevutu un messaghju, aspetta, aspetta. O Martì, ti chjamu dopu, aghju ricevutu un messaghju. Sì, aspetta, aghju ricevutu un messaghju. Oh! Po, po, po. Ora magari chì? Ah, chì paura! Stati à sente. I pomi sò in u fornu è l'insalata si sa tocciu.